Picture. Sorry na Jude. Picture. Pa-picture siya ta dira. Wow! Wow! Wow, Jude kayo diri ya. Wow, grabe Jude diri oy. Nindot dire. Nindot kayo diri ano? Virgin Island. Oh my gosh. Nice place. Nice place. Paradise. It's a paradise. Sige na. This place is not in Sweden. Wala na sa Sweden na. Nato di ay? Ito ba na? Pusyaha. Ilang tagaan? Hilang tagaan adira? Hala! Grabe katinaw sa tubig. Grabe katinaw. Grabe kalimki oy. Worth it. Worth it. Super worth it. Char. Paing! Paing! Oy, mapa-picture sa to sa Virgin Island nga kuan. Nga sign.